ŋun yɛn saɣili zuŋɔ pala ŋun yɛn saɣili biɛɣuni. Mani m bi yɛn saɣi ka o yo bia daasadachi. M mi bi nya ninvuɣ so ŋun yɛn yɛli ma ni n saɣi ma ka n saɣi. Baabu! Hal sokam zaa yi deeri li, mani Alhaji Kamil m pala ŋun yɛn deei li. Ukasha, Yɛn chami ka a baŋ ni m bi yɛn saɣi ka a yo m bia maa daasadachi. Ukasha, N yɛl a mi ka a baŋ n ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili biɛɣuni, n ku saɣili dali. M mi bi nya a ni yɛn chaŋ dunia yili nti zaŋ ninvuɣ so na ka o ti yɛli ma ka n saɣi ka a yo m bia maa daasadachi. Never. Out. Yi zuŋɔ bipola yi yɛn niŋ bini yi bi niŋdi ka tɛhiri biɛɣuni. Shee zuŋɔ ka yi lihira. Get out of my house! Get out of my house! Get out of my house! Sampo jɛbi ku nuri fiɛɣiti fiɛɣiti kula baka yi nyɛ igɛ shɛli igɛ chɛli maa zuzu maa taabili a yɛlimaŋ gɔna. Niŋ yomyom. Asaraki nyaɣa sampuuni na o paɣa ŋuna shee doo yili. Matan minista, matan minista, matan minista, kaman dee paɣa ŋun yaa paɣa ku tumi ka o be kaman dee kaman Fajima ni zaya shɛm ŋɔ. Kaman ka doo tooi bɔhim yo a daa saraki ka a ni tooi niŋ kam ka a ni tooi zaŋ matan minista, matan minista, matan minista m-pahi daa saraki zuɣu like ka gɔɣira a ni nya a taba ka a gɔɣira n-diri a maŋa. Ka ti nyɛ matan minista m-pa kaman man Fajima why ka m mini paɣisara bee koma ŋ-ŋɔ ka ti yɛn miti doo duu kaman ka o bi kari lala John maa cheap girl maa n-yi ka disappoint ti zaa to be frank just imagine peoples ka doo kaman m mini o ti ni ku lan chani in life Naɣizu kaman lan nyɛ doo ka o yuli daa saraki ka da matan minista, matan minista, matan minista, matan minista n-taai ka pa ka o na ku chaŋ piriga paai o asaraki ka o mo asaraki kaman ya ŋɔ paɣiba asaraki ni ku gbahi shɛm ŋɔ ka so ku tooi asaraki do so ŋun yɛn bo o ooi paɣa so gbahiya hoo. A ŋmani ʒe pam n sani. N zuba Naawuni n-yu ma, ka zaŋ a sarati n-ti ma. Ka n yi dali maa ka o yuri ma ka n diri m maŋa. So pupɔɣu ti bi lan fiɛziri jinjama hoo. Nɔɔbugu, Yaa tam garlic n da carrots n da green pepper ka a chaŋ ti gabi ma n-vaai alibasa na ti sɔŋ ma. Bɔ ka yi niŋ alibasa? N ka binshɛɣu kam. Ka daa ʒiri ka ŋmara. Gama, yisimna, yisimna, gari, chama, chɛtɛna, chama. Gari, chama, chama. A ʒi binshɛɣu di pa n-so kom yina nti so underwear n-zaya ka a lihiri n gbuna a ni ku mi binshɛɣu kuŋkuŋ bɛ common bini. Eh, garlic, green pepper, carrots ka di tabo nyɛma a zuɣu di kpiya pam a ni gari di bindirigu zuŋɔ. Asiba shee sa chaŋ ti daa bini. Ka asiba shee a ti naan labi chaŋ ti dali la. Ma yuŋ bala maa bɛ wa. Di bi nyama, di bi nyama, a ti lahi lab chani ti dali na, a chani ejiri ma, a ti lab chani ti dali na, nonsense. I'm sorry. You are sorry for yourself. O ku ʒi binshɛɣu ka n ti paai la zuɣu kpishim tali. A zuɣu kpiya pam nyini ŋɔ, nyini ŋɔ, nyini ŋɔ. Hmm. I'm not sorry. Ala yɛ ka sorry lu bua o. Ana but I love you. Ati na lu bua o. Ati na lu bua o. Nyɛ bua. Fasila, a mi ni a lab a maŋ pam boo? A lab a maŋ pam ka biɛla. A nya bia maa, o nyara ka niŋda binyɛr shɛŋa maa. A mi ni chɔɣinsi m-bala boo? Bula lee ku poog a? Bee bia maa yulimi ni o ni tooi bua? Bee bɔ ka bia maa zaŋ gara? Ya polo ka o ni tooi chaŋ ka a ku tooi chaŋ nimaani? To o ni tooi bua, amaa man ŋuna o ku tooi ku va ma bee o ku tooi ku zani man tooni. Wula ka doo daa yɛn laɣira ka laɣiri o gba zaa ka ti chɛ o ka ŋun to chaŋ ti kuli do so ka ŋun gba kpuɣi paɣa so ka ŋun na nyara ka zabira nyuli ka nyin ku ka a yɛn zaŋ yɛtɔɣa shɛli n-zaŋ ti o. To a nya mani kaman m bi be ka nyini. N ku tooi ʒiya ka lala binyɛra maa lala takahi maa ka a diri li ka n ʒiya ka yuuni bia maa. A nya mani o yi zaŋ li m-paai ma bee ni nya o, yɛn chɛmi ka o baŋ ya ni ka paɣa yino ko n-dɔɣiri bia yɛriga. Man mi ŋuna so n-ka ya ŋɔ ni tooi zaŋ li m-paai mani. A yi zɔra ni kaman ni bɛ yɛli a ni a chanimi ni a ti doli a zo dagɔrili bee a chanimi ni a ti doli a zo yida, tɔ nyini bɛn nyɛ doo n-kuli o ku saɣisi ka a mali ʒini ka binshɛɣu n-nyɛli ma ka a daŋ nya o. Naɣila o nya n-tu a la ka a kana nti ʒiya ni a niŋ na miɛ miɛ n-kuhira. Di ka kaman yaa wuhimi la kpunkpaŋ gari ni kuhigu maa. Tɔ ku lahi maa maa n-ku ʒi nimaani ka bibihi, bibihi sokam yɛn turami n-nyɛ ŋɔ, sokam yɛn turami. To man bɛn ʒiya ka yuuni dimbɔŋɔnim maa zaa, dama so ku tooi zaŋ li m-buɣisi ma Maimuna. A yi zaŋ li paai ma, ni chɛ ka a baŋ ni ka paɣ yino ko n-dɔɣiri bia yɛriga. N deemba alaafee ka n kana ŋɔ ka yi ŋɔ lan be wula? Di suhu ka yɛtɔɣ shɛli n-di nyɛli gba. Ka n ti libigiya maa, lala zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli n-di nyɛli ya din daa niŋ ka a bo n-yɔɣi saraachi ka bɛ kuli suhi na maa. Yi ni daa kana yiŋa yɛtɔɣ gaŋ ŋɔ ka n daa tam ka bɛ tooi yɛl a. M mi je ni n yɛl a li fɔŋ puuni ka ku yɛ n dolisi na ti di yɛl a li. Yɛlimaŋli yɛra, a nyɛ Hamna bi suŋ, bi nyam, bi pasi. Yɛlimiya, Yaa mira, ka a ti niŋ bo pahi pahi o zuɣu. A nya man kpabiya paɣa, man ku je nyintahili yɛtɔɣa hal biɛla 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 biɛla, man mi nyintahili bi kpɛra. A nya ma, hal na ba ni daa bo ma ka n kuli, o daa malila paɣa ka n kuli gbani n kuli bu n naɣ paɣa ŋɔ ka n bu o la, m bu n kari o yihi yili maa ni. Hal dahin shɛli n daa ti ku ʒiya ni dɔɣi ham na ka o na nyɛ bibila, ka o ba yi nti kanna n-zaŋ paɣisaribila bolli n-kpɛrina ka n yɛl o, Nyini, a kpɛbu na ni a yibu, a ni kpɛna a yiŋnim ni kana ti vaai kuli. Bɛ vaai kuli. Di zuɣu man kuli bi bɔri nyintahili yɛtɔɣa. Di zuɣu ka n kana ni n ti yɛl a maa, di ti bo pahi pahi hamna zuɣu. A wumya bee a bi wum? A wumya bee a bi wum? N wumya ka ʒiya. To, ni ku kana shɛli zuɣu m-bala n deei ba yɛtɔɣa bilimi maa. Ka yɛtɔɣa bilimi. Naawuni chɛla ka chɛ n dima maa ni ti ni so kuna ka o mini o ti biɛni nyintahali ŋuna di bi viɛla a gba ni ku gbubi o ka yi biɛni maa nyɛvuli ni chaŋ tooni pam nyintahali din bi kuri niri ka di to di zoya ku wum maa ni lahi labi n di chɛlila luɣu shɛli so yɛli yaa yɛli a dirava maa ka o shee ma to n paɣaya amina ni labi yi maa Chaŋ kpe duu ka yina. To, to. Sati. Kaman dee paɣasari kpima shɛba ban na chani tarita bɛ maŋ ŋɔ maa, bɛ yɛla muɣisi ma pam biɛhigu puuni. Doo yi kuli ni nyaɣisi ŋ-ŋɔ kaman dee m mani laasabu, wula ka m mini kpaɣa n-ku chani n-ku tariti a maŋ ka mahi n-ku tariti a maŋ kaman yɛrayɛra maa? Daan din ka a yɛn zaŋ tuhi a daŋ n-yi takahi n-ti a daŋ kaman n ni yi takahi n-ti n daŋ ŋɔ shɛm ŋɔ maa. So a gba ni di ku nya doo yili n-ʒini kaman a ni chani shɛm ka n chirigi ŋɔ, di muɣisiri ma pam. Bɛ gbibi a yɛltɔɣa pam. A nya ka a tooi lan ʒini location ka yɛri bahiri a maŋa. Sokam ni wuɣiri o zuɣu a ku lan bɔbi ka man ŋɔ ka a niŋda because sokam hali dabba maa yi laɣim gba a ku tooi wuɣi a zuɣu. Nyin ni ku tari ka di yuui dama a ka kaman dee soli a ni kaman a ku ka so kaman dee nyaɣisim shɛli ni nyin ni kuli doo naɣila a ku chani n-tariti a maŋ ŋɔ ka di a bi a ku lihi ma ka be a ku lihi ma ka takahi paɣa paɣa kaman fajima ni be shɛm ŋɔ maa di tu ni o pa ɛɛn matam bɔhiri ka zaŋ li va vali bee wula di bi tu ni pa matam bɔhiri ka zaŋ li va voli. Di tum ni zaŋ li niŋ sakpaɣa ŋɔ maa ni n-diri m maŋ yiŋɔ ka yi ba doo yili daanfaani ni asarachi jilima ka ni chɛri kariti yɛra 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 ya gbaai tu ka yihi ŋɔ maa Mata bɔri bi tu ni di vari vali. Sista Maimuna na a ku tam n yuli a ku tam Fajima yuli ka yɛn boli ka bi kamani a ni tooi boli ma auzubillahi mina shaitani rajim yɛri n nyɛ vari Naawuni zuɣu ka n yɛra maa man ku yɛn zaŋ ya mi n gari tankpaɣu ni kpee. To garima, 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 yeah. Master, Master ka wula yaa nyɛli? Ai di so. Yaani daba yaa zoya ka chɛ ti. Ti teela nim ni galisi maa zuɣu ka a taɣi teela. Master hali teela ni galisi ka wula? Ai. A kpe kani. Tamale ŋɔ zaa. Aba. Madam so ku tooi shɛ a shɛm. Aba. Ai ma di zuɣu ka n zaŋ yaaya yaa bɔŋɔ ka di ti viɛla. Ami the real ka susu. Zo Suraya. Suraya yeah. Ti daa miliya ma n bɔri mi ni n wuɣi n maŋa. Aba. Din chɛ ka n zaŋ husband n pahi maŋ zuɣu. Bɔmi ni a shɛ ma style shɛli din bi yoya. Bo shiji tali m-be. Wula ka bia maa kpɛna ka a ti lihiri o lala? Nyam shiji tali bia maa gbuna ka a lihiri maa. Ai! Ai, master! Anna wula. Bia maa ni kpɛna maa, Naawuni zuɣu o kpɛna ti kuri maa, o yi paɣa ka o ka shɛ ʒiya lihiri ma. Ai, aba. I'm sorry. You are sorry for what? Ɛhɛ! Bia maa zalimi gari maa. Zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo. Boli be bia maa ni ka kanni. Zaŋ suɣulo zaŋ suɣulo. Ku nyɛmi ni zali shɛm. Boli be bia maa ni ka kanni ka n zaŋ a na masta tooni ka a ti dihiri ma vi. Zaŋ suɣulo shee suɣulo. Bini ŋɔ na mi ku zaŋ li sɔŋ a duu ka a ku niŋ ni hali n-ti biligi dɔni. Di bi taɣiri a? Wula ka m ma daa yɛl a? M ma daa bi yɛl a ni n ku o ka a yɛn kpuɣi? M bi viɛla? Whatever. Ti paai yiŋa. A explain. Di sa ka ti kuli garima. Yim ya bimbo ka ʒiya wumda naa piigi bɛ sinya ya. A ti yondi a sarachi n-kpuɣi ma kuli a yiŋa. Ka n ti ma daa naan chaŋ. Ma di ni tum ni man ŋɔ piɛtobihi ni n singilɛtinim ni nɛma n-daɣi, ka paɣ ŋun lee va nti paɣi, ka nyɛ n nɛma la n-daɣi hal ka a ni ka a biliidi niŋ di puuni. To a nya a ni boli piɛto shɛli maa, a biliidi niŋ di puuni bee a bi biliidi niŋ di puuni, m pala ŋun yɛn paɣi li. Ŋɔ maa laa bimbili ŋɔ maa zuɣu bee? Ŋɔ maa, ŋɔ maa. Nyini! Bo, bo n-nyɛ li. Amaa zana ka n kana. To a nya a biɛha ni bali shɛm ŋɔ maa, di di tu ni a nyɛla paɣ so. A mi hankali ŋɔ maa jɛrilim be di puuni pam. Yo di bali ŋɔ a di bala. Amaa di yaa bi saɣi ni a tooi tim a yidana. A shihi bindiri shɛli din gari a yaa. A bi mi yidana boo? A mi o ka sha? Ka bi bondi o labizɔro, bi bondi do so labizɔro maa. O ka daa bi yuli a daasara, a malila yidana. To n zoya laa ka a timdi o. A kpe n yidana. Bee jaŋ n-nyɛ mana. Eh? Man na ʒini tim An saɣi yidana. tim o laa? Man na ʒini tim yidana ka o feeli ma. A yidana maa paɣa n-nyɛ o bee doo? Ye o ka sha, bi ni bondi so labizɔro maa, a ʒi o, o paɣa n-nyɛ ma. Ka a timdi ka o chana. A di bindiri shɛli din Ka a gari a timdi ka yaa. o chana. To di nyɛla yɛla dibayi, di yi paai alizina m-be o ni. Di ʒiri nyɛla din ŋuni o tum o ma taali ka o ma yɛl o noli. Di mi pa ni yɛli shɛli ŋɔ zaa, din ŋɔ Naawuni zuɣu, din ŋɔ din ku tooi nyahigi jahi dol o, o chim o ma yili ti mali yɛl kurili. N yi dana, o educate mi, o chanila shikuru ka viɛla ka mali laɣiri. Ka a mi timdi o? Di zaa maa ka Kama maa ni ka n yɛla, yaa nya Okasha, di pa Okasha nti di bindirigu ka guuta ka ni to, a ku tooi di Okasha Wula, bindirigu. dimso labi yɛli ka ŋɔ. Kpaŋ ma maŋa ka a kpa gbabi shee n-ti bo paɣa. Nyini. Di pa gbabi shee nim maa tooi ni tooi kpuɣi ka ti Zaŋ ma ka chaŋ gbabi. A ti kpɛ moto ŋɔ zuɣu ni yɛli yi dani o. To zaŋ ma ka chaŋ Nyɛma mali bin soori Zaŋ ma ma. ka chaŋ A mali soori ma. Ti chama. A mali soori ma. Ti chaŋ gbabi N yi dan no yi dan pua ho. A ʒi o ka Zaŋ shɛba o. zaŋ ma ka chaŋ gbabi shee. Shee. Shee moto. N ku shee. N yi dan dali tima. Ni yɛli n yi dana. Okasha. Ni yɛli Ŋun n yi nyɛ dana. Okasha. Okasha lab zɔrɔ. Eh? Okasha lab zɔrɔ. Boko yɛn. O shɛm ko yɛn niŋ. Shɛm ko yɛn niŋ. A bi mi yi dan ni nyɛ ninvuɣu so A boo. a a n vuma. A bi zɔri da lɔlɔ. Yes, come in. Salamu alaikum. Hamna. Ina nufin ta yan ba mu da Bayan zai Yeah, wait. Antire. Gafara gafara. Ayumbe wala. Sororo. Kule ka ta koya. Kan ne ta lafiya. Bye. Bari kunya yawan ban na lafiya. Eh, Njema. Alaafee kan kana ma. Eh, an daa luhi hamna daa sarachi ka zaŋ o kuna yi o bari niŋ dabba maa. Eh, di yuuni ku bɛ ŋɔ maa. To, eh, din ku bɛni ka n yɛn yɛli yɛltɔɣa bilifu ŋɔ ku nyɛli gba di di ka yɛltɔɣa. Maa mi ka ʒɛmana ŋɔ maa laɣ shɛŋa lan yina bɛ ŋma laɣ pala, laɣ pala yina. Laɣ pala maa di yaɣiya biɛhigu puuni. Ka n yɛn yɛla, ya ka a labi lu a saraachi maa. Iin, din ku nyɛ shɛm m-bala maa. Shɛli saraachi maa labi lu. M mi ni yeli shɛm maa ka a yi ku saɣi yaa, ka a zaŋ bia ti ma ka ti doli kuli, ka wuriwuri shɛli n-nyɛ li, domin bia ŋɔ ni na nyaɣisiri ʒiya shɛm ŋɔ, a labbu yiŋ ka so kpuɣir a. Dinzuɣu yi daa ka a yom a saraachi maa bee ka a zaŋ bia ti ma ka ti kuli, a ni bɔri shɛli, di ku taai ma n-bala maa, ka yɛtɔɣa shɛli mi n-nyɛ li. Kpɛŋɔ laɣ bilifu ŋɔ ka yi daa ku zaŋ na ti yooi daa sarati. Ɛhɛn, n zoya zaniya, a ni kpuɣi kuna hal ni zuŋɔ ka amiliya. To n di nyɛla amiliya maa niŋmi, di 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 mahi suhi, amiliya maa mi bi niŋ. Di zuɣu ka a labi yo asarachi maa bee ka a labi yo, lala n-ku yɛn nyɛ li. Ɛhɛn, domi pumpɔŋɔ paɣa kam suhirila Naawuni yaa ni o dɔɣi bipuɣimbila, domi a lan dɔɣi bipuɣimbila a daariziki nyɛbu di bi to. Ihin, ka n yɛn duɣi ka di yɛn nyɛla o kuna kpɛ maa, ka di ku labi yo asarachi ŋɔ maa yaa, ka a zaŋ bia ti ma ka ti kuli ti pa shɛli ŋ-ŋɔ so yi silimiin tiŋ na ti m-bɔr o. Ihin, yi daa ka a yo bee ka a ku yo, man daariziki n-nyɛ bia ŋɔ o. Oi, m ma ka nyini maa, n daa yɛn kpɛhila dibaanahi ka laɣiri kani maa. Di so di niŋ ka a labi yo ka n chaŋ yaa, ka n niriba yɔbu n-kpɛhi niŋ kpɛ ŋɔ maa ka kpɛhi pahi kpɛ. Laa ka n taba maa zaa pa kpɛhira. N deei maa yo bɛ a kubu. N deei maa yo bɛ a kubu. N deei maa yo bɛ a kubu. Yaa yo bɛ a kubu. Ni yo. Lala zaŋ deei ŋuna a yɛla kuli bi tomi pam. Nyɛma Amina nyɛma chinchin pala yimina yaa. Di niŋ ka yi yo asarachi maa ka a deeri laɣiri maa chani ti dari di biɛla biɛla. Shɛŋa nyɛla miliɔn dibanii yaa. Shɛli dibaapɔin ni pirigili ka yi labiri dari di biɛla biɛla, a bi nya? Ka chɛ n-daa yɛli n deemi yɛli ti ni a ni nyaɣisiri shɛm ŋɔ maa o niŋ a bin pina ayi ka o daa saɣi. Ɛɛh din kuli nyɛ shɛm m-bala. Ɛɛh n deemba ni kuli ka a nya afanima n-nya a banima ka bɛ kana bɛ ni daa kuli ʒini shɛm ka din bala maa yo shɛm maa lala noli ka bɛ lee ʒini ka di yo. Ka a lee kuli chaɣ di chaɣ laɣ shɛli biɛri gabiri ni ka nyɛ laɣ daɣiri. Kuli kpaŋ maa maŋ nyɛ laɣ pala maa bɛ ni zaŋ takariti la gɔhigɔhi shɛŋa maa ka bɛ kuli laɣim ʒini ka di lan niŋ din kuli beni m-bala maa. Dinzuɣu wula a driver la yaa ka yo maa? Din ŋuna yi funi soli shee maa ka chɛ ni kpɛna ŋɔ lee n chaŋ tiŋ yi bi n baŋ ni ku shee n yaba. Ŋuna ku nyɛ a bi niŋ binshɛɣu kichin ni. A ʒiya? Amina amina. Niriba dɔɣi n daa lahi nyɛ yɛlli naan zuɣu toon poli naan yi ma ka sahi n maa so ku gbaagi m bia ŋɔ yanya. Ŋuna n-laɣim ti zaa na kpe ŋɔ ni ti ti laɣim ni rihɛzi n-guhiri 25 maa. Zuŋɔ mi bɛ ya 18. N so na yi baŋ ni ti je maa o di niŋ ti binkumda ka ti ka ti zaa ha di wa ka wali kuui ti ka ti naan kuli maa. Hey DJ! So we grind for the paper. Only live once, check and take her. Hey, lot of shit, I be chaser. Fara charging high and the sugar. Hey, you wanna say it to be better. Now I'm a lover, I'm a better. Now I got to do bad to your shit time. Life too short. Dozo like mbwara, dozo like mbwara, mbwara boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short. Dozo like mbwara, dozo like mbwara, mbwara boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh I, hey, mini saba labri nyanga. He says I to do soon nirbe nyanga. Nkoko yala mbya makos mbe nyanda. Start anywhere cause wari nye bangda. Ngumar lara ne botumo kude yare. Anto dwa be ngule yo goli yare. Tapa rite tem chilin ba yele. Umala dang money first maje boli yele. Basa tumu de metere bantumda. Luyi ji benja anwale pumda. Ataba tumde zira kanye jia bunda. Sana bapa de dale pa dumba. Tasu shia baby mama ya de kumda. Ne gbanka tabane katama ngumda. Hey, me no want no bad energy. God and money, me nah no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, suck and so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. ma je chan kan dola. Life too short, di zo laari ka n bɔra, di zo laari ka n bɔra, n bɔrila boss. Ma je chan kan dola, baby ma je chan kan dola. Oh ah, sobila n sɔŋ doo kpe, an ka laɣiri fila puuni a ka se. N ka laɣiri di zo ma ka be boys take to the keys, $1 million on the way. N ka dim fara ko n nyɛ n dim, an bi tam joo a ku piɛbi bim. Di ti jahi zɔri tum mi ni vim, an gbaai ka a sɔŋ a taba di wuhiri shim. Saha kani I ain't get time for drama. N bɔra wife laɣiri kongo ku to saɣama. Din pa suri ku n gɛli ku to kabi ma. Wula nyɛli din pa laɣiri nyindi sabi ma. Zuɣu di fan ʒi duniya bi feela. Tummi zuŋɔ ka biɛni sa feela. Aba Naawuni wuhi ma shira ka n gba sa biɛni sa nyaasa nyaasa. Zuɣu di fan ʒi duniya bi feela. Tummi zuŋɔ ka biɛni sa feela. Aba Naawuni wuhi ma shira ka n gba sa biɛni sa nyaasa. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Arma, don't follow me. Baby girl, suck and show, don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Arma, don't follow me. Baby girl, suck and show, don't holler me. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola. Nigga, maje chan kandola. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah, they say life too short. There's a lot of kambara, there's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short. There's a lot of kambara, there's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah, hey, mini saba labri nyanga. He says I to do soon near nyanga. Nkoko yala mbya makos mbenyanda. Start anywhere cause war in your banda. Ngumar lara never to moko de yare. Anto dwa be ngule yo goli yare. Japa rite jam chinin ba yele. Umala dang money first ma je boli yele. Basa tumu de metere bantumda. Luigi benja anwale pumda. Atabu tumde zira kanye jia bunda. San never pa de dale pa dumba. Jasu shia baby mama ya de kumda. Negbancha tabane katama ngumda. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Hey, Uncle Arma, don't follow me. Baby girl, suck and show, don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. Uncle Arma, don't follow me. Baby girl, suck and show, don't holler me. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola. Nigga, maje chan kandola. Life too short. There's a lot of kambara. There's a lot of kambara. Mbala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah, soblan song de oke. Anka laare fila pune akase. Nka laare de zo maka be boys take to the keys, $1 million on the way. Nka dem fara konyenda. Ambe tam jo haku piabim. Dite jai zor tum me vim. Angba ka songa taba du wuri shim. Saha kani I ain't get time for drama. Mbora wife laare kongo kuto sama. Dem pa sur kungel kuto kama. Wula nyele dem pa laare nyende sabma. Soit devant j'ai dunia bufela. Tumma zunga ka biana sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa biana sa nyasa nyasa. Soit devant j'ai dunia bufela. Tumma zunga ka biana sa vela. Abana wuni wuma shira kanga sa biana sa nyasa nyasa. Hey, me no want no bad energy. God and money, me not no enemy. sakani so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me no no enemy. Uncle Armai don't follow me. Baby girl sakani so don't holler. Life too short. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short, eh. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short, eh. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah. Hey, mini saba labri nyanga. Yise zani to du zon nirba nyanga. Nkoko yalan biya cause mbe nyanda. Start anywhere cause wari nye bangda. Ngungwar lara ne butum oku de yore. Antu dwa be ngule yo goli yore. Japa rite jam chinin ba yole. Umala dang money first maje boli yole. Basa tumu de metere ban tumda. Lu yin shi ben ja anwale pumda. Atabu tumde zira kanye shi ya bunda. Sa na ba pa de dale pa dumba. Jasu shi ya baby mama ya de kumda. Ne gbancha tabane katama ngumda. Hey, me no want no bad energy. God and money, me no no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me no no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani so don't holler. Life too short. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, nigga maje chan kandola. Life too short, eh. Dozolar kambara, dozolar kambara, mbwala boss. Maje chan kandola, baby maje chan kandola. Oh ah, soblan song de ote. Ankalar fila pune akase. Nkalare rezo makabe boys take to the keys, $1 million on the way. Nkadam fara konyendem. Ambetam jo hakutya bim. Dite jai zor tum mene vim. Angba ka songa taba du wurishim. Sakani I ain't get time for drama. Mbora wife la kongo kuto sama. Dem pa sur kungel kuto kama. Wula nyele dem pa la are nyende sabma. Nyasa, soit du fanji dunia bufera. Tumu ka bien sabera. Abana wunu wuma shira kangba biane sa nyasa nyasa. Hey, me no want no bad energy. God and money, me no no enemy. Hey, Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani so don't holler me. Hey, me no want no bad energy. God and money, me no no enemy. Uncle Armai, don't follow me. Baby girl, sakani so don't holler. Life too short. Dozolar kambara, dozolar kambara. Vidira zunzun ŋubira. A bi zɔri Naawuni. A bi zɔri Naawuni, a bi tibigi a maŋa. Nyama n kana nyam bibila ŋɔ. Nyam binchiraɣili so a ni kana ti ti o ni niŋdi shɛm. A shɛŋa o bi lahi be o mi kana niŋ shɛm. A mi ni vi ka a diri maa. Fɔma noli! N bi bɔri ni yɛn yi dala ka so garigiri di yɛltɔɣa ni. Nonsense! A mi o ni shi di dali shɛm ka kana ti be kpe ŋɔ. Ka n yɛr o ka a garigira a yi dali m-bala. Relax, relax. Ŋun kam lan nyɛ ŋun man di fiila kpe ni o mi o tapaɣa shii jee ŋɔ. Laa bihi ŋɔ maa o puuni ni sa kpe ka ŋun ku zali. Shii je dan zuura a be ka China bala. A mi na jahi jinjam zali shɛm. Bo ka a bɔra nyam zali. Bɛ puuni so ŋun lee zali gari ma kpi. Bɛ puuni so ŋun dɔn di o maŋa n-gari ma hal na kpi. Ka a chaŋ n zabiri water kills. Water kills! Nyamli ni jeeni shɛli take you away ka nyɛla ti zali maa nyamli na puuni jeeni. Bo ka a daa bɔra? Ni pɔhi tuma maa tumbu. Ʒiri. Yi ni bɔhi tu shɛli maa tum li. N tari paɣa maa zali ka mi kichi ti mi ti mo ko wari maa. Ka pɛtɔnim. Tɔli dɔn jɛla ka ni bɔŋɔ paɣa. Yɛwɔ lɛbila piɛm molli n-kuhi n-suhi nti pili yi. Yɛwɔ lɛbila gɔhi n-nyɔɣi n-suhi. Dinzuɣu man je binshɛɣu din damdi. Baɣa peto maa. Nyaɣisira beni mi ka salima be. Paɣaba beni mi ka dabba be. It's unfortunate. Paɣa mi di viɛnyɛla. Nyama chana ka mali sali. Yaa ka mali sali. Bɛ laɣindi pɛto nim ayi m-paɣira. Baɣimi ni ŋɔ paɣa ti bɔɣi lɔŋ ni maa. Nyam bɛ bihi ŋɔ bɛ kana ti be shɛli n zɔri niriba yi daa ni ka a chaŋ ti ʒi Dubai nyaanga ka o kana ti zani a nyaanga n-ŋubira ka ʒini zaɣ biɛɣu N di yɛn yulila news a so ka n kɔŋla news maa yi niŋ ba yom. Shɛba di saɣaya n bɔhisi di zaa niŋ a ni kuna yiŋa ka a suhu suhu viɛli ka a ni nɛma maa zaa. Naawuni saɣi di zuɣu m-bɔya maa. A yɛtɔɣa piligu a di yɛliya ka di niŋ nyaɣisim pam naa na ʒin yɛli ma yɛtɔɣa ka m bi wum. N-chika. To amaa ŋɔ maa m bi wum. N ku saɣi li. A wumya? Ya ŋɔ maa m bi wum, m mi ku saɣi li. Ka di nyɛla daliri dini? Ka shɛli m malila yaa. N ni yɛri a maa yaa. A malila yaa? Wumma, wumma. Naawuni n-nam ma ka m ma kuli dɔɣi ma sɔŋ na ka n viɛla ka n gba yiɣisi yaa m paɣi n tanchili ka dɔɣi m bia, bia maa maa maŋmaŋ mi. Mani n-dɔɣi bia maa ka o viɛli maa o. Bi shɛba ban mi viɛla bɛ daa siraachi ka bɛ labiri yɔra. Dagbamb n yɛli yaa ni din kana di paɣiri n-doya. M bia maa viɛlimi, di zuɣu ka n labi ni n yɛli ni bɛ labi yo asaraachi maa. Hali o daamiliya dali gba m bi tɛhi ni n ti ni bɔra. Domin din tahili ka yɛn yɛn bi tɛhi ni n ti ni bɔra ŋɔ maa, yulimi binshɛɣu bia maa daamiliya ka pa wulijira ka a ti bara. Hali ma puuka ka a bari gba a mi kana a mi ka ma puuka a yili ŋɔ bɛ ti ni yɛri ni cheche kpaa bɛ ti ni yɛri ni ni bɔri moto shɛli maa dash five a ni ti bi bari a ku kana m-bia daamiliya ni di zuɣu din ku nyɛ shɛm m-bala maa a mi kali di zuɣu a napɔŋ ti ka man bia maa daamiliya ni din ku nyɛ shɛm m-bala. A bi bɔri ma, a bi bɔri ma, a bi bɔri mani, mani ŋun bɔŋɔ a daamiliya domin ka moto zuɣu. A bia, a bia maa, a bia maa ye. N ŋɔ ya. M mini a bia maa, ya m bi bɔra, m bi bɔri ni a ti kana o daamiliya ni. N nuu ka bia maa yɛtɔɣa ni, maa bi, pa nyini dɔɣi nyaŋ ma. Masha Allah. Pa nyini n-dɔɣi nyaŋ ma. A bi dɔɣi bihi nyaŋ ma. Lihimi, lihimi ni pun zaŋ bi shɛba n-ti dabakiri nyɛ m bihi. Pa so bihi n-nyɛ ba. Ma yino n-ʒi ŋɔ, o bihinim maa bɛ niriba anahi. Ya bɛ niriba anahi, bɛ ŋun, a bihi maa ŋun ni tooi ku bukaata. Paɣa ŋun ti ku yina n-ku mali o maŋ kap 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 ka paɣi ba ya. Domin yaa Naawuni chɛ ka kokpaɣu luya, a dii pa dabba n-chaŋ zaŋ moto ni tooi koma ti ti ba, bɛ ŋun ni tooi chaŋ kuli ba. N viɛla a lu n-kumda, di pala a mi la nyɛbu. A bihi maa viɛlimi ka a yɛn yɛli ni bɛ labi yo asaraachi. Bɛ ni labiri yɔri bi shɛba daasaraachi maa ban viɛli yɛtɔɣa ka ti yɛri ŋɔ, a bihi maa mi bɛ bi viɛla. Kpɛm m-bɔŋɔ gbiɛɣu, o bia maa zaa yuli m-ba ŋuni ŋun sani n-kuli so ka a yɛn zaŋ o ni a lan labi deegi asaraachi. Viɛli ŋɔ ka ti yɛri ŋɔ, a bihi maa mi zaa so vuri m-bi nya ŋun viɛla. Wai a ba ka a bihi ŋɔ ban ka a bihi ŋɔ n-labiri deeri asarachi ŋɔ. To, ni paai bia viɛla ŋɔ ka bɛ labiri deeri asarachi. M bia n-viɛla. Moongu ŋɔ maa, a tia ŋɔ zuɣu moongu. N suɣu maa ni moongu m-bala. A yɛli ni bɛ a ku a bi wum a bi wum ni yɛli shɛm maa ka ti yiɣisi gbaya ni a kumi n kuli ya. To kuli ma n chaŋ ti bo ninvuɣ so A yi bɔra nyin chani Sinjoli bɛ soojanima n-to nti bo Sinjoli soojanima n-chaŋ Dagbaŋ luɣili kam ban ku yɛn zani jinamu n-kana nti nya ninvuɣ so ŋun yɛn yo asarachi maa zaŋ ti asarachi maa di bi yɛn yo. Di bi yɛn yo. Man mi n-chaŋ ti zaŋ soojanima na, m mi mi n-zaŋ pirinsinima na. Man ŋɔ, man yaa asarachi maa di yɛn labimi n-yo zuŋɔ n-labi yo. Ʒiri ka a ŋmara. Ya ʒiri a ti na ku yɛn bumi daɣa zaa. Ti pihiri a maŋa, a bi viɛla. Teemi ni afanim ka ti daa bo ka bɛ niŋ aduwa karim yaʒina mini Alikuranima. Afanim ka ti daa karim gba ka bɛ niŋ a ti doo. Afanima, nyini ŋɔ, bɛ ŋmari ŋun lihiri ka wɔm. Chɛba hɛma daŋ viɛli mi, paɣa kuli ni chɛ ka o nina gom fii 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 fii. Yaa chɛma, ya ti di yɛn dɔɣi, ti ku dɔɣi chɛ ka ŋma, ti yɛma ni asarachi maa. Paɣa n suɣilo, tamma Naawuni zuɣu, n suhiri a mi. A ni bi ti ma, m bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Dim suɣilo, dim suɣilo. N suhiri a mi, a ni bi ti ma, m bi mi ni yɛn chaŋ ka so ti ti ma ka n di. Dim suɣilo. Naji, di pala n yɛn mɔŋ a, laɣ shɛli din be n sani maa, man girlfriend nɔ gba bɔri li mi, di mi ko m-be n sani. Problem maa ni nyɛ shɛm maa, yi release lala Litecoin maa ti a nɔ. Naawuni zuɣu n gɛli maa o zam ni n yi bi zaŋli ti o zuŋɔ n gba ku di ni o bɛn chɛ ka n toli so yi bi riliisi n ku toli ŋɔ maa man ka ni yɛn niŋ shɛm shee n gba ku gbunli zaŋ chaŋ ti ti o. Di zala yɛla dibaayi order of cat cat or nut nut ka n di o sani maa bee ka n di a sani n yɛla mi ka a chɛ ka n toli. Naawuni man ku tooi niŋli din suɣulo zom Naawuni. Din ŋuna n gba ka ni niŋ shɛm ka chɛ n so paɣa maa noo man yɛla n girlfriend maa ni yi bi zaŋli na ni n ku toli di mi ko n biɛni di zuɣu di pala n maŋa chɛ ka n chaŋ ti zaŋ to ka paai n ba yɛli bia Naawuni n suhu don't worry yɛra mi don't problem ka n zaŋ liɣiri maa chaŋ ti ti no don't problem. To zaŋ yɛli ti ma na. You see, ayaya, man nim, Naawuni zuɣu man nimbiɛhi yi nya ba. Naawuni zuɣu so yi tum ma taali, m poni na kaman yɛn kuwa. Man bi zɔri di nambɔɣu. A nya yaa, ti yɛn kpaalimi sariba, ka bɛ ku kpi n-tab nimaani kaman bɛ ni tabiya shɛm maa. Di zuɣu man nya ba mi, zaŋ ya li na ka ti kpaali chɛ ba kaman ka bɛ kpi n-tabiya kaman bɛ ni tabiya shɛm maa. Di zuɣu yaa, di ni niŋ ka yi dali maa, di waste ya time, zaŋ ya li kana. Naawuni zuɣu, eh, maa mi a yi si yɛtɔɣa, a yi kpaali viɛnyɛsa, di ko n-wubo mi. Naawuni zuɣu, man bee zo dabiɛm, man ka marafa ka ti yɛn ŋme so, ka di kum ka niriba ni tooi yina ti fa so so bahi. Kom n-nyɛ li ka ti yɛn puhigi li sari ba, ka di ŋub bɛ niŋgbuna. A mi a gbaari ni yɛra shɛm maa bee? Di zuɣu yaa, ma di nyɛ pistol, pistol m-beni sani ŋɔ, 15 rounds, eh, di zuɣu yaa, zaŋ ya li paai ma na. Nyama, ma za, nyama, yi kpɛrila Naawuni zuɣu ti yɛn ku ba mi, m po Naawuni, ti ku yɛn puhigi li mi sari ba.